ist head inimesed , vaadake kummaline , teil on nii palju tulnud siia . ma ei oleks uskunudki . ma mõtlesin , et ma teen mõned etendused augustis . aga nüüd ma olen nagu arst , kellel on vastuvõtt . kõigil on üks ja sama probleem , kui loll võib inimene olla ? hea , et te koha üles leidsite . ei no selles mõttes , et te... enne oli siin see Nokia . nüüd on Nordea . aga tulite kohale , see on tore , see on tore . kas te teate , kui , mis nimedesse puutub , teate sellist asja , mis on Omniva ? ei tea ? Teea... teate , muidugi teate , loomulikult , mis te ei tea . nii lihtne nimi , see jääb kohe meelde . Omniva . ennem oligi keeruline Eesti Post mis asi ? Eesti kurat ei jää meelde , Omniva , selge . Omniva , küll ma olen murdnud pead , et , et , et see on ikka võimas küll selline nimi välja mõelda . Omniva , päris lollakas nimi . aga noh , samas nutikas vend , kes selle välja mõtles ja ära müüs , Omniva . ma kujutan ette , kuidas see nimi sündis , et ehm, reklaamiagentuuri mees ehm, oli joogatrennis , mediteeris um, . Um. äkki läks saali uks läks lahti , uksele ilmus suvaline joor , ütles niiva . kelle niiva on ukse ette pargitud ? O-umm-niiva , hea nimi , see töö , oligi hea nimi , võetigi vastu aga no, lolle nimesid , neid on ju jube palju igasuguseid . inimestele vist meeldivad . näiteks komm nimega linnupiim . Teile meeldib linnupiim ? maitsev , onju ? maitsev komm . võib-olla teate ka lindu , kes piima annab hmm? ? mina ei tea näiteks . ehk on kuskil Alutaguse metsades selline üksik seniilne vanamami , kes lüpsab tihast . noh , tule , tule , tule , linnubiim . uskumatu . nimedega on igavene , ja ainult minu enda nimegagi näiteks . noh , lihtne nimi , Peeter Oja . Eestis on Peeter Ojasid niivõrd palju . ei midagi erilist . Peeter , noh , vanematel polnud suurt fantaasiat . mis me poisile nimeks paneme ? ah , paneme Peeter ojaga on igavene jant . Eestis on okei okay, . aga välismaal , näiteks Hispaanias ma ei ole oja . ma olen oha . Senor Oja , how are you ? Gracias ! Como siempre ! Prantsusmaal oli hea . ma reserveerisin hotelli interneti kaudu ära . nii , lähen kohale . valvelauas , seal istub selline tülpinud näoga naisterahvas , selline tüüpiline prantslane , kellel pilgus on ainult üks soov , millal streik tuleb . jõuan kohale , võtan kogu oma prantsuse keele oskuse kokku , tõmban . Bonjour , je re- , mon nom euh, , oja . naine vaatab , tal on sihuke leht on ees , vaatab mmm. . ma vaatan üle leti , vaatad , suurelt on kirjutatud oja . Ä , oja , ä , oja aa ah, , mis see oržaa ? USA-s ma sain juba piiri peal laksu kätte . tolliametnik vaatas mu passi üle , lõi templi sisse , ütlesin . Well , well , well , welcome to United States of America , Mr Peter OJ ! jahaa yeah! ! OJ ! sellega USA teema veel ei lõppenud . ma külastasin ühte asutust üks vend , kes mind vastu võttis , ütles oo , meil on muide ka üks eestlane , oo kui tore , on eestlane , jaa , jaa , Mister Hatsurei . noh , võib küll , aga vaevalt ma rohkem selline hindu nimi , ei , ei ta on Eestist , ma tean küll , ma kutsun ta . tulebki , vaata sihuke hele vend , tere , tere , sa oled Eestist , Eestist aga mis su nimi on ? haguraiuja ? no aga nende nimedega on sellised , need on sellised väiksed rumal , rumalused möödapanekud ja nii edasi . võimsaid lollusi inimene oskab korraldada , tal on uudishimu , ta tahab kõike teada , aga vahest läheb ikka totaalselt viltu näiteks ma lugesin ühte uudist ühest mehest , kes tegi katse , kui lähedale on võimalik panna pea liikuvale rongile . tähendab rong tuleb sada kuuskümmend kilomeetrit tunnis , seisab niimoodi raudtee kõrval . millega see katse lõppes , see oli ühekordne katse ja siis ma mõtlesingi , et joh , Heidi , kui loll võib inimene olla . ja kohe-kohe tabas selline printsipiaalne küsimus , et miks meie elu on korraldatud niimoodi , et lollusvalus ei ole juba ennetavalt . no hakkab loll mõte tulema , paneb sellise siraka saad ära , et ei taha mõelda , ei taha tegutseda . oled rahulik , ei mõtle lihtsalt , lihtsalt ei mõtle , minu meelest väga lihtne , ei mõtle omm no, , ongi rahu majas , kui inimesel on füüsiline viga , ma siin augusti alguses õnnestus mul Achilleus rebestada . nii käisin kõik arguga ja saabas oli jalas , suusasaabas nagu üks oli jalas , nagu , nagu selline haige albisuusataja fänn . et üks on jalas , et , et kui tuleb lumi , siis on , võtab vähem aega teist jalga tõmmata . käisin ringi kõik küsisid , mis sul jalaga juhtus , mis sul jalaga , mul oli kõrine öelda , ah hiljus , ah hiljus . kellelgi on silm sinine , eks ju , kõnnib , kohe peksa sai või ? mis tal viga on , ta on kuskilt saanud . aga tuleb lollakas tänaval vastu . sa ei saa arugi . kõnnib rahulikult . kaabu on peas . portfell läheb koosolekule mitte mõhkugi ei saa aru , alles siis , kui võtab laua otsa , siis teeb suu lahti , ütles , et issand jumal , kui loll see on . kui me vaatame näiteks Riigikogu muuseas , Riigikogus , ma olen paljude Riigikogu liikmetega rääkinud nii eraelus täitsa mõistlikud inimesed , ausalt , ausalt , täiesti aru , arukat juttu räägivad , ma võin seda öelda siin praegult täiesti vastutusvõimelisena aga nagu telekas , nagu telekas pannakse käima , eks ole , näidatakse seda infotundi . issand jumal , mis lollus seal hakkab tulema hmm? . kurat , mul karv suudub . aga kui lollus valus oleks , mis siis oleks , millist pilti me telekas näeksime ? üks niimoodi sada üks Riigikogu liiget , istuvad ja nende kõrval on sada üks medtöötajat , süstlad käes tilgutid , mõnel on isegi pea kinni seotud riigikogu liikmel . Nestor ütleb seal ülevalt kantslised e, . lugupeetud kolleegid , kas on kellelgi mingi mõte tulnud ? minu patsiendil ei ole , kõik on korras . no ja muidugi lisaks sellele , kui lollus valus oleks , oleks ka tohutu kulude kokkuhoid . kas näiteks oleks sel juhul korraldatud sellist konkursi , et valida välja Eesti rahvuskala . räim . kas Ester Tuiksoo tõesti arvas , et , et Eesti rahvuskalaks saab tilaapia või <laughs> ? lugupeetud inimesed , me oleme kogunenud siia , et teatavaks teha konkursi tulemused . me oleme valinud nüüd Eesti rahvuskala ja selleks on delfiin kuule Tuiksoo , delfiin ei ole kala , ta on mereimetaja . minu jaoks ta on kala , ta on nii armas . lollust on igal pool , mul oli kolm etendust Soomest , küsin , on teil lollust ? ja on , pole riiki , kus lollust ei ole . ja vot sealt tekkis mul selline mõte , kohe kiusatus et miks me Eesti , meie Eesti , miks me ei kasuta ära teiste lollust oma huvides ? no ütleme , Soomega me oleme hakkama saanud , Soomega on täiesti okei okay. . kas te teate seda , et kahekümne aasta jooksul on soomlased ostnud Eestist üle ühe koma viie miljardi euro eest alkoholi hm? ? kõik imestavad , kuidas me saame kulutada kaks protsenti kaitsekuludeks . Soome alkoholipoliitika . võib öelda , et soomlased jõid Eesti NATO-sse . tänan . aga mul tekib küsimus , et miks me nüüd sellega ainult piirdume , miks me rahul oleme , me oleme alati , me saavutame midagi ja siis oleme rahul . Turge tuleb vallutada , uusi turge , seda enam , et võimalused on ju , see on ju näha , võimalused , näiteks Venemaa meie kõrval , suur naaber , täis lollust , noh . miks me seda enda huvides ära ei kasuta ? kas te teate sellist asja , et alates selle aasta juulikuust on Venemaal keelatud ropendamine ? teate või ? ei tea või ? no ma ütlesin praegu . Venemaal ropendamine . see on sama hea kui Keenias keelatakse ära jooksmine . ropendamine , see on , see on ju Venemaal , see on kultuuri alus . see on , see on omaette keel , see on väga rikas keel . see on nende identiteet , see on neile palju olulisem kui meile laulupidu mida haritum inimene , seda , seda rikkalikum on ta roppuste sõnavara , isegi vähega saab hakkama . noh , näiteks venelane läheb restorani , tellib hea toidu . kelner küsib pärast , kuidas oli . või kõnnib venelane mööda tehast , kukub mingisugune rauajurakas jala peale . tütar lõpetab kooli kiitusega viib tunnistuse isale , isa vaatab , ütleb . ja vot siit , siit tulebki mul idee , sellepärast üks sõna . ropp sõna , tuhat tähendust , kahe ropu sõnaga võid sa Venemaal ülikooli lõpetada . tuleb hakata Eestis korraldama ropendamise laagreid venelastele . venelased tulevad . Lähevad hotelli , pesevad ära ja hakkavad ropendama no . see on nagu joogalaager , kus vene inimene saab tulla , taastada , võta vastu , oli telefon . taastada , saab taastada , vaimse tasakaalu , eks ole , leida uusi sõpru ja nad persse saata ärkab venelane hommikul hotellis üles , vaatab , naaber magab , läheb selle juurde . suu lahti , silmad lahti . teisel on kohe hea meel . päev algas ilusasti . ja tagasi tulles venelased lähevad piirile , pööravad veel kord . Näoga Eesti poole ja tänutunne silmis hüüavad . Spasiba , mul mm. jääb . siin põllumehed nutavad , et praegult igasugused sanktsioonid , ei saa piima , lõssi , vadaku müüa ei saa . Oliver Kruuda , suurärimees Kruuda nutab samamoodi , et piimaga on probleem . Venemaal lasta paneb sanktsioon , müü väike , vaid Kruda muidugi omaette pärl Eesti äris . mina ei tea ühtegi teist nii vinget venda , nii vinget ärimeest . ükskõik kuhu Kruda kätt külge ei pane , mis äris see kõik läheb persse <laughs> . võtke ise kõik piimatööstused St küpsi see tehas vah-vah-vah-vah-vah . kinnisvarabada , Kalev Meedia , kõige , aga vot ropendamise laager venelastele , see on asi , millega alt minna ei saa . see on Eesti Nokia või no mis Nokia , Nokia on ammu juba pankrotis , see on Eesti nafta . ropendav venelane on maavara , mis ei lõpe . no aga need on , see on muidugi selline selline suur äri , suur business , suur lollus . nii ja naa , aga no väikse lollusega me puutume iga päev kokku . mina olen mitmeid kordi , noh , issand jumal , kui palju , ma ei teagi . kokku puutunud lollusega . näiteks aastaid tagasi ma ostsin endale uue teleka . ja oli vaja teleka alust . Lähen poodi , valin välja , maksan ära . ja mulle tuuakse lego . see on pakk pane kodus ise kokku . kui ma siis ütlen , et jah , väga tore , aga noh , et , et ehk oleks võimalik saada see asi terves tükis , no et, nii nagu näidi selle . seal , oh uh, jumal , seda ei ole midagi kokku panna , see võtab vaid mõne minuti . et siis ma jäin mõttes , et jah , aga ei tee , et , et kuskohast mööblipoed võtavad sellise arusaama , et nad peavad minu vaba aja sisustamise eest hoolt kandma . põhimõtteliselt , põhimõtteliselt see on sama , et , et mööblipood tellib endale jõuluks ansambli tantsuks . ja tuuakse kohale klaver , kitarr , pasun , trummid . tehke ise muusikat . me ei oska , oh uh, jumal seal ei ole mitte midagi keerulist . noodid on ju olemas . no mis , mul ei jäänud muud midagi üle , ma hakkasin seda kokku panema . nii . joonise järgi . A- joonis oli üks reaalsus , oli teine . seal , kus joonises oli auk , tegelikult mingit auku ei olnud , ei olnud , noh , ei olnud . ma panin seda telekaga alust kokku pool päeva . pool päeva see, , see , mis pidi võtma aega mõne minuti . ja mis koosnes siis pealmisest plaadist , neljast tugipostist ja alumisest plaadist kõik . ja kui ma olin lõpuks selle kokku pannud , siis vaatan mingi kuradi jurakas on üle teinud . noh , kus see käib ? no , no ei ole , ei ole kohta , noh . kõik on korras , eks ole , telekas on peas , alus on olemas , midagi ei kõigu , kõik on okei okay. . aga mingi treblan ikka üle ma müüsin selle teleka aluse mõne aasta pärast ära , aga see tilpunn jäi mul ikka alles veel . mul on selliste vidinate jaoks kohe omaette kast olemas . kuuris , ülemisel riiulil . kasti peal on kirjutatud , äkki läheb vaja ? vot see , see on järjekordne lollus , mis peaks ennetavalt valus olema no ei lähe vaja . mitte kunagi ei lähe vaja . ennem läheb vaja suuremat kasti . aga mitte neid asju , mis seal sees on . mina ei tea , vahest tulevad säravad mõtted . üks mõte mul oli selline , et kuramus , teeks suur puhastuse . Lähen koori , nii , võtan selle kasti ülevalt alla , teen lahti , vaatan . kes te olete ? see on nagu pereliikmed , keda ei ole kunagi näinud , tead . millega , kellega te siia tulite ? mingi , vaata , mingisugune jurakas , mingi selline muna moodi asi ja konks on all . milleks seda vaja on ? siis on mingi selline metallist varras ja tuust on otsas . noh , tappa kedagi seda , sellega ei saa . ma ütlesin , et kurat , aitab küll . tõin suure prügikoti kallasin kogu staffi sisse , viskan minema , lähen prügikasti juurde . kurat , rääkida läheb vaja . ja siis algas teine vaatus . kas te olete pannud tähele seda , et kord kastist asjad , mis te olete välja võtnud , ei mahu sinna pärast enam ära ? no ei mahu , nad ei paigutu lihtsalt , noh , kast on sama asju , sama palju , aga no kuramus , kaas kinni ei lähe , tee või tina , no ei lähe , noh . see on täpselt nagu juhtmetega . sa võid juhtmed ükskõik kui ilusasti kokku panna . nagu sa võtma hakkad , nad on sõlmes . ma tegin kohe spetsiaalse katse , õhtul võtsin juhtme , kerisin ta kokku rahulikult , asetasin põrandale , panin ukse kinni hommikul tulin , tegin ukse lahti . vaatasin , kõik on sama koha peal , keegi ei ole puutunud , hakkan juhet võtma , võtan , võtan , võtan . ja ta raisk on sõlmes . naine tuli , ütleb , oo oh, , väga hea , et sa tulid . vaata , eile tegin katse , panin siia , eks ole , juhtme maa ilusasti kokku , hommikul hakkan võtma sõlmes , noh . millega sa siin tegeled ? ma ütlen , ma räägin sulle , ma tegin katse , kas juhe läheb ise sõlme või ta ei lähe ise sõlme ja läks , hakkad võtma . kuule , mine tööle . see on ikka hämmastav , tõesti , juhtud lähevad ise sõlme , asjad kasti ära ei mahu . sõber Hannes Võrno tuli külla , lähme kuuri . Hannes näeb üleval kuuris seda kasti . noh , see on lahti niimoodi , kaas on lahti , asjad vaatavad välja , tead nagu mupid show siin vanemused , ossa poiss , sul on see ja võtab mingisuguse juraka , tead . kui sul vaja ole , anna mulle . oot-oot-oot-oot-oot , mis see on üldse ? see on kaevule , kaevule , tead , see on jube hea asi , anna mulle , kui vaja ole . poes ei ole siis või ? on , on poes on ka olemas , aga tead , need see on see vana , seda enam ei toodeta , no et need uued , need lähevad kohe katki , no anna mulle . äkki mul läheb endal vaja ? Hannes ei vaata mind , ütleb . Peeter , aga sul ei ole ju kaevu . ja ei, ei ole . aga ma mõtlesin , äkki ma teen . loll ja kade ka veel selle eest peaks kohe kaks sirakat saama . oh , Eurovisiooni oleks lae vaadata , kui lollus valus oleks , ah . praegult on lihtsalt , inimesed tulevad seal , laulavad ära ja, ja , ja antakse hinded korras ah, . siis mõelge , miljonid inimesed on teleka taga . Eestis kommenteerib Marko Reikop . ja nüüd on järg laulu number kaheksa käes . Zoran Zosic , Serbia . Zoran laulab meile laulu Tee , lühidalt laulu kokkuvõte . minu tee on sama tee , mis vanaisa tee , ka sinu tee käib seal kõrval , kuid varsti see ristub minu tee ja vanaisa teega . Lähme koos , hoiame seda teed , nii nagu vanaisa kõndis seda teed kõnnime ka , sinu tee on ka minu tee , Zoran Zosic , Serbia . ja Zoran viiaksegi juba lavalt ära . antakse talle esimesed rahustid ja valuvaigistid kuid meie läheme võistlusega edasi , järgmisena tuleb lavale Liis Vander Tander , Belgia . Liis on kahekümne viie aastane ja laulab meile laulu Luiged , lühidalt laulu kokkuvõte . Dam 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 dam, tam, dam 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 Luiged Dam Je . Liis Vander Tander , Belgia . Liis ei jõua lava tagant välja tulla , juba hakkab kisa ja nii kolm tundi järjest . okei okay. . teate , mis , räägime pensionist . kas saalis on pensionäre ? ei ole , ma ju näen , muidugi ei ole . Teil ju kõigil ranitsad seljas , koolist tulnud aga ka teile , kes te olete , ka teie tahate teada , varem või hiljem tuleb pensioniaeg , iseasi , kes raha saab . niisiis Eesti pensionisüsteem . see on kolm sammast ja miljon lammast . Pole rohkem , iive väike iga kord , kui ma poodi lähen , ootab mind seal ees oma letiga LHV pensionifondi müügimees . selline alla kolmekümne aastane , aastane kutt , kes pakub mulle kolmekümneaastase perspektiiviga pensionifondi . tervist , härra Oja ! räägime natuke pensionifondist . tänan , ma ei soovi olemas kõik fondid ja kõik aitäh , nägemist . Läheb teine päev , sama kutt . tervist , härra Oja , räägime natuke pensionifondist . Läheb kolmas päev , tervist , härra Oja . neljas päev , tervist , härra Oja . viies päev , tervist , härra Oja . kuues päev ma nägin läbi klaasustes seisab raisk . rahu veeter . samas käis mõte läbi kogu aeg . see on esimene kord ajaloos . Mil Selveri poes toimub mõrv . hämmastavad tüübid on nad , nad on nagu jonnipõnnid . sa lükkad ta pikali ba, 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 tagasi , lükkad pikali . jonnipõnnil , sellel on vähemalt noh , lihasmälu , taastab sama olukorra , noh . see kurat , ta ei mäleta ka sind . tervist härra Ojameh , nägi meile juba nägime sama nägu , tervist . ja kui no mälu ei ole , eks ole , no siis fantaasiat ka ei ole . müüvad poes pensionifonde , ei no põhimõtteliselt ma saan aru , miks nad poes müüvad , noh et seal rahvas käib , eks ole , noh . aga no inimesed saavad ju kohe plehku panna , ütlevad tanke šöön ja auf Wiedersehen , ongi kõik . on palju paremaid kohti , kus inimene on , tal pole kuhugi minna väga hea müüja on , pensionifond . näiteks vangla . inimene on tulnud sinna pikaks ajaks . tulebki müügimees , kopp , kopp , kopp , sisseöö . tervist , härra vang . tere , tere . noh , ma vaatan , te olete mõnusalt ennast siin sisse seadnud . räägiks natuke pensionifondist või ? miks natuke ? räägime parem palju , mul aega on . mul ei ole isegi kella . või ütleme , lennuk . lennuk , pikamaareis . Tšarter , Tallinn , Kanaari saared . no kus sa lähed sealt ? lugupeetud reisijad , palun kinnitage turvavöö , kohe me siseleme turbulentsitsooni . tervist ! mina olengi minister Turbulents , räägime natuke pensionifondist . või noh , lõbustuspark , karussell nimega , Missa hommikuks sõid . sellises olukorras kirjutab inimene kõigele alla . andke mu võrra kallid maha . aga kõige parem koht , selle ma annan neile selle idee ilma rahata , võtku , kasutagu kõige parem koht , kus müüa pensionifonde on avalik WC . muidugi , selleks tuleb WC enne ette valmistada . panna kabiinide ustele sildid vaba , umbes , vaba , umbes , nii üle ühe . ja siis läheb pensionifondi müügimees , läheb kraanikausi juurde ja teeb justkui peseks käsi aga tegelikult jälgib peeglist , mis selja taga toimub . tuleb inimene WC-sse , läheb kabiini , kus on vaba kirjas , paneb seestpoolt ukse kinni . siis pensionifondi müügimees siseneb kabiini , kus on kirjutatud umbes , paneb ukse kinni ja pressib ennast vahe siin alt läbi . tervist , härra Oja . ma vaatan , et on sobiv hetk rääkida pensionifondist . oh jumal , jumal , jumal . see on üldse tegelikult , kui ma hakkan , kui , kui niimoodi mõel- , mõtlema hakata , et, et , et kuidas üldse saab midagi müüa , mis hakkab toimima kolmekümne aasta pärast . kolmkümmend aastat . aasta on siis kaks tuhat nelikümmend neli , eks ole . noh . kas see pank on üldse alles LHV ? H on juba praegu vangi mõistetud . mis raha meil siis on ? kui me võtame kolmkümmend aastat tagasi , siis ma tuletan meelde , meil oli rubla . rubla , eks ole palka maksti , kuidas maksti , ei olnud niimoodi , et arvuti ma vaatan , kas on ülekanne tulnud , ei olnud . oli seinas , oli auk . seal istus üks mutt . järgmine nimi oh , oja , suur leht oli ees , kirjutage alla , kõik võtavad , kus see nii palju see kuu saab ? kolmkümmend aastat tagasi , kolmkümmend aastat tagasi , mul olid mandlid . Need opereeriti ära , nad ei ole siiamaani tagasi kasvanud vähemgi ütleme kakskümmend aastat , kakskümmend aastat tagasi näiteks käisid Eesti pritsimängijad esimest korda välismaal turniiril esindamas Eestit kui omaette riiki . no mängisid Prantsusmaal , Pariisis , said hea tulemuse , olid väga rahul ja mõtlesid , et kui õige , et tähistaks seda head turniiri õhtusöögiga restoranis . mõeldud-tehtud , noh nii aga no raha ei olnud eriti nagu tol ajal üldse eestlastel , aga ikkagi läksid , läksid restorani , said menüüd kätte , vaatad , ussa poiss , kus on hinna . see on kallis , see on kallis , see , aga viimane oli poole odavam . A võtame selle , aga võtame kaks . tuleb kelner , tuleb kohale . Mais il n'y a qu'à le sauver, il n'y a qu'à le gérer de où le débat va très bien. Laissez ce fond, le rayon, très bien, stop. Je vais le dire This one, two. Pardon. This one, two. Deux. Deux, deux. Quel n'est le texte à Eesti pritsimängijad ootavad kahte praadi . aga tuli kaks viiuldajat . prae kõrvale väike palakene . no keelt ei osanud , no ei saanud aru , eks ole . mul on vahel tunne , et ma ei saa eesti keeleski aru . mul oli niimoodi , et sõber kutsus mind külla Lõuna-Eestisse , et tal on vanaisa talu , tulekülla . no võtsin kokku , läksin . sõida on väga elus , kõik mõnusad teed ja orud ja . kuramus ei leia üles , no ei leia , õnneks oli tee ääres üks selline külamees rattaga . pean kinni , küsin , et vabandust , et kus siin Savikivi talu on ? oo , Savikivi talu või ? pane aga tead otse ja oledki kohaldad . sõidan nelisada meetrit risttee kolme haruga . üks tee läheb sinna , üks läheb sinna , üks läheb hoopis sinna . milline see otse on ? Õnneks jõudis see talumees mulle järgi rattaga , et ma ütlesin , et vot vabandust <laughs> . nüüd on et, selline küsimus , et kus see otse on ? pane nüüd sinna tead niimoodi , pane niimoodi edasi ja siis tead , Antsu rapsist keerad kesale . siis paned veel edasi ja kukelt alla . ära rutta , ära ru , kuidas ma selle kuke nüüd üles leian ? ei noh , küll sa leiad , tead , seal ei ole midagi vaata , seal on kaks talu , vaata kolmas ongi kuke , eks ole . seal , kus lõpeb Antsu raps ja algab mets , vaata pool kilti enne seda keeradki ära . seal , kus lõpeb Antsu raps , algab mets , kukelt keeran alla , joh mõtlesin , vot see oli see koht , kus ma mõtlesin , et nüüd oleks vaja kõrvale selgeltnägijat . Nõid naistjad , kes noh , seletab sulle ära , mida talumees mõtles . talumees ütleb , pane otsa , tead . siis naistele tuleb kõrvalt , et vasakule , ta mõtleb vasakule . eestlastele meeldivad muidu selgeltnägijad , eks ole , ikka saated ja käiva nende juures no, , kui on hingehäda või , või , või tervis on käest . aga vaata siis , kui on , kui on nõidesid selgeltnägijaid päriselt kohe otse vajavad , siis neid ei ole . näiteks , lähed poodi , lähed poodi ja su ees on kast arbuuse . noh , niisugune , kõik on öösuu , sellised pallid , eks ole . noh , vali nüüd , milline see hea on no , koputad , eks ole . miks , ei tea . aga ah, noh , kõik koputavad . koputad ka . siis vaatad , tuleb juba teine juurde , hakkab ka koputama . kolmas , neljas <kühm> . mõni on eriti šef , tuleb mm. . Oh nii oleks kamagi , et noh , et võtad lihtsalt arbuusi , lähed kassasse . kassapidaja võib ju küsida , et aga kas te koputasite või ? ei , no minge koputage siis . vot seal võiks olla nüüd naiste kohe kõrval , kes ütleb . see on magus , see haabu . ära seda võta , usbeeki poiss , situ sinna sisse see maru . ma vaatasin ükskord , vaatasin ringvaates oodat . seal õpetati , kuidas arbuuse valida . ja räägite , et arbuusid , arbuusid , need on emased ja isased mhm mm , noh , see tähendab , et on emane arbuus ja isane arbuus . mul juba mõte läks mujale , ma ütlesin , joh haidi , eks ole . kui on niimoodi emane arbuus ja isane arbuus , et kas need isased ei saa vihaseks , kui see kabistamine seal käib ? kuule , oota , mida sa kabistad ees , eks ole ? mida sa kabistad , võta arbuus , arbuus on arbuus ja tõmba minema , eks ole arv puu . botaanikas on võimas asi , see on võimas . mina , ma kuulan pühapäeva hommikuti , kuulan ikka sellist huvitavat saadet Vikerraadios nagu Aiatark . väga huvitav saade väga, , väga-väga põnev saade on . mul oleks vaja muidugi kohe järgi teist saadet , Aialoll . paneme selle puu nüüd ilusti , kevadel paneme ta siia maasse . oot , oot , oot , kumbapidi ? teistpidi . ma olin eh, sellel kevadel maikuus , maikuus , kui olid esimene selline soojad ilmad ja olin sõbra juures eh, suvilas , vanad suvilad , kõrged hekid kael pool . istume aias , mõnuleme ja naabriprouale tuli külla sõbranna . ja nende vahel arenes järgmine dialoog vaata , sa panid nüüd selle siia ja panin siia ja . aga kus sa selle panid , mis ennem siin oli ? selle ma panin sinna . kuhu ? näed sinna . ah oh, sinna ja sinna ja , ja selle panin nüüd siis siia ja . no ja ma mõtlesin , et sealt , no ma panen selle siia selle ka või ? ei , see on uus . ah , see on uus . ja seda eelmine aasta ei olnud . no vahetasid ära . ei vahetanud , lihtsalt selle , mis seal oli , panin siia ja siia panin selle , mis seal oli ja sinna panin uue . nüüd sa pead neid siis kastma . ma juba kassin , kassin või ? kassin jah . muidu ei lähe kasvama . ei lähe kasvama , jah . kuivab ära . kuivab ära , jah . no vot sellepärast ma kassingi . mul eelmine aasta kuivas üks ära . kuivas ära või ? kuivas ära ja mispärast siis ? ma ei kastnud . sa ei kastnud ? miks küll ? meelest läks ära . et pead kasvama või ? nojah . mul on seal maja taga veel üks täitsa ära kuivas , tule ma näitan sulle , nad läksid maja taha . kogu aeg käis jutt edasi . see oli uskumatult kõva show . me istusime , mõtlesime , et aplodeeriks neile , aga siis mõtlesin , et äkki ei sobi . panid sinna ternav välja , asja üle , kõik korras , kuivab ära . me ei saanud tuhkagi aru , mis nad rääkisid . Neil oli kõik klaar , ma ei tea üldse , kes , kes no sellest jutust aru oleks saanud . selleks oleks pidanud olema professor . näiteks no ma arvan , et professor Marju Lauristin oleks võib-olla aru saanud . no ta ei ole küll botaanik , aga no ta oleks , ta oleks võinud aru saada . aga noh , Lauristin ei ole ka enam Eestis , no Brüsselis , eks ju . vaat see on üks hea näide seal . Laurist oli koha peal . see on tüüpiline näide Eestis toimuvast ajude väljavool . ajud voolavad välja , kõik ajud voolavad . vahest on selline tunne lausa imetakse kohe ajusid välja . ja jäävadki ainult üksikud , jäävadki nii palju , kui siin saalis on , jäävadki . pluss veel tolmuimeja müüjad . kas teil on helistanud tolmuimeja müüja ? on . see on kõige õudsam koht , me oleme selle üle elanud . siin etenduses kõige õudsam koht , sellepärast et pole ühtegi kohta , isegi Soomes . ikka tuli ja vastuseid . mulle helistas ka tolmuimeja müüja . ma sõitsin parajasti autoga , sõidan autoga ja heliseb telefon , tervist . ma sain teie numbri ühelt teie tuttavalt , ta ütles , et te olete väga huvitatud tolmuimeja presentatsioonist . tõsi või ? ja , ja , ja ikka tõsi . teate , noh , me tuleksime teie juurde , näitame , kuidas see aparaat käib , väga huvitav aparaat , väga huvitav aparaat . ja ongi kõik , eks ole et... . see on kindlasti huvitav aparaat , aga , aga teate , ma just ostsin endale uue tolmuimeja . oh jumal , see ei ole mingi tolmuimeja , mis teie ostsite , meil on ikka aparaat , see on naljamäng , mis teil on , tead . me tuleme kohale , näitame , teeme kõik puhtaks , seinad , aknad , kardinad , kõik uksed , kõik vaibad diivanid , teil ei ole vaja , midagi enam keemilisse kohastusse viia , ma ütlen , tore , aga teate , ma praegu ei soovi . oot-oot-oot-oot-oot-oot , see on tasuta . ma ütlen , väga hea , aga mul ei ole seda vaja . kust te teate , et ei ole vaja ? paljud on selle, seda näinud , mis ma olen näidanud , kõigile on meeldinud . ma ütlen , ma ei taha . tahate küll ? kus te elate ? kus ma elan ? see oli hämmastav , ta sai mu peale vihaseks . et ma julgesin üldse ära öelda , kus ma elan . ma mõtlesin , ma sõidan autoga vastu maja seina , tead . ja siis , kui koju jõuan , tal on kõik ära imetud juba . kus ma elan , oleks öelnud , Sitsimäel elan . ta oleks ennast lolliks otsinud . lapsena ma elasin Sitsimäel , nooruspõlves . Teie teate , kus on Sitsimägi ? no paljud tallinlased ei tea , kus on Sitsimägi . see on tegelikult niimoodi , et see on , kui trammiga sõita Balti jaamas Kopli poole , siis jääb Kalamaja ja Kopli vahele . on Balti manufaktuur Sitsimägi , huvitav kant , väga põnev kant on . ja mul oli sõber , sõber Jüri , kes elas Männikul . ja et Jüri juurde minna , selleks oli vaja sõita number kolmkümmend kolm bussiga see oli üks huvitav buss , see hakkas niimoodi , ta hakkas tulema Koplist , mere äärest tuli , tuli , tuli , tuli , tuli , tuli edasi mööda Sõle puiesteed , siis oli ta Marxi sünn . Läks Marxi sünnitusmajast mööda , siis läks ülesse , keeras hipodroomi peale , läks hipodroomist mööda , sõitis Seevaldist mööda , läks edasi kadakasse , Mustamäe kadaka leivakombinaat , mõtlesid , et oo nüüd lähme Keila , ei , keeras ära keeras ära , sõitis edasi , jõudis tipi juurde , tipi juures läks Nõmmele , Hiiu , Kivimäel , Vabaduse puiesteele . ütles , et ega ometi Pärnu . ei , keeras linna poole . sõitis linna poole . noh , linna siis linna . ei , Valdekus keeras jälle ära . keeras Valdekust ära , läks Männiku teele ja siis kuni linna piirini , kus karjäärid Männikul hakkavad , vot seal on lõpppeatus , kõik . see oli sellepärast selline liin , et ühel pool olid salajased venelaste sõjaväetehased ja teisel pool olid töölised . mis nad sõitsid niimoodi , buss haises uh, , ja sõitsid . praegult ei ole neid töölisi , ei ole tehaseid , aga buss ikka käib . Tallinn hoolib . ju loodavad , et mõlemad tulevad tagasi . ühesõnaga jõudsin Jüri juurde . Jüri elas Männikul seal viiekordses majas , viimasel korrusel hea oli vähemalt see , et uks , välisuks ei olnud mingisuguseid fonolukke ega asju , oli uksel kaks asendit , kas uks oli pära nii lahti , et siis talvel oli lumi , oli koridoris või ta käis sellise vedruga kinni . et kui see kinni lajatas , siis terve maja tegi vahaa , vahaa , vahaa vaha. . esimese korrus elanikud , need olidki niimoodi kogu aeg vau , ei tea , kas isa tuli juba . esimese korruse elanikel , neil oli nagu kaks kodu , et üks oli , üks oli siis see , kus nad kogu aeg käis ja teine oli see vald . puhkasin närve . ema tuli väikse lapsega , tuli lasteaiast . jookse , tütreki okei okay, , jõudsin siis Jüri juurde , läksin viiendale korrusele , andsin uksekella . Jüri ema tegi ukse lahti , ütles oi , tere , Peeter , näe , Jüri läks just välja . tavaline asi . möödakäimine , eks ole , me käisime teineteisest mööda lihtsalt . Telefone ju ei olnud . jah , praegult on see mõeldamatu . kõigil on ju moblad , on ju . minul on mobla , Jüril on mobla , no absoluutselt kõigil on moblad ja sind saadetakse igalt poolt kätte . mul oli augustis enne Valga etendust , helistas mulle Valga raadio , et tahab intervjuud . nii , ütlesin okei okay, , võib . leppisime aja kokku umbes ja . aga ma mõtlesin , et ma käin ennem poes ära . käin poes ära , teen oma toimetused ära ja siis , siis sõidan Valka ja nad just helistasid see aeg , kui ma olin sisenenud . Poodi , olin võtnud käru ja selle Selveri iseteenindamise puldi . heliseb telefon , vaatan , mõtlen , et kuramus , et ma ei hakka siin intervjuud andma . et ma lähen uksest välja , seal on väike selline salu , et annan seal intervjuu ära ja siis ajan oma asju edasi . nii , lähen välja . seisan seal , räägin . jaa , et esimest korda Valgas ja , ja tõesti ennem ei ole , äkki tunnen keegi kisub käru , tead vaatan kärumees , siis andke see käru siia see , andke see käru siia . aga samal ajal mina räägin otse , otse-eetris , kui tore on Valka tulla , enne ei ole me Valgas olnud . ja võike sellega , no otse-eetris perse seda meest saata ei saa , eks ole . aju hakkab , no neid tasandeid on juba mitu , iga tasand ajus teeb oma tööd , et mida , kuidas sellest olukorrast välja tulla ja siis lõpuks ma tulin selle peale , et okei okay, , et , et noh , et las see käru olla , las ta võtab selle , aga puldi , mis on ju nimeline , selle ma võtan ikka ära , võtan puldi . ei , ei , ei , sellega ei lähe üldse kuhugi . siis me hakkasime sellega võitlema ja samas ma proovin ikka rääkida , ma enam ei mäleta , mida ma rääkisin seal . ja siis ühtäkki jääb see kärumees mulle otsa vaatama , tuleb hästi ligid . andke andeks ma ei tundnud teid ära . Te ei kuulnud seda intervjuud või ? ma loodan , mitte keegi ei kuulnud . ma mõtlesin , et noh , et , et Valgas näiteks no inimesed ju kodus päeval kell kaksteist vanem proua teeb lapselapsele süüa , kes on väljas , eks ole , hakib midagi raadio , mängib nii . kuuldemäng . ja huvitava lõpuga . ma ei tundnud teid ära . loodab , et ju homme läheb edasi , eks ole . aga see on naljakas jah , et saadakse siin kätte ja nüüd on ju nutitelefonid tulnud . see on huvitav küll jah , et kuidas kõik areneb , kõigil on varsti nutitelefoni . inimeste harjumused ju muutuvad ka tänu nutitelefonidele . mul oli väike sugulane oli külas , seisis köögi akna ees ja tegi niimoodi . suurenda sõunapuud . no ei lähe suuremaks , ei lähe . harjumused on muutunud , inimesed , inimesed ju kasutavad hoopis teistsuguseid sõrmi . mis vanast , pöial on kasvanud meil , ongi tegelikult kaks näppu , mis , mis nagu on sellised vajalikud meil , mida me kogu aeg pöial , eks ole no, , et numbreid valida ja no, siis vahepeal . ära sega . harjumused muutuvad , ei ole mitte midagi teha . nutitelefonides on ju lahedad , on ju need , need äpid ähm, äh, . rakendused , minu meelest äpp on palju parem , palju parem sõna , et ta kõlab , ta on ingliskeelne sõna , eks , aga kõlab nagu Lõuna-Eesti sõna äpp mis äpp ? tuum Do . tuuhe äpp no, . väga lahe äpp . me rääkisime veel seltskonnas äppidest . rääkisime , et noh , et milliseid rakendusi me kasutame ja mis on head . ja jõudsime järeldusele , et , et üks jube hea äpp , mida kasutan mina vähemalt vahetevahel , on ää, Taxify . takso tellimisäpp , eks ole . et seal on siis kaart , on sul kaart on telefonis niimoodi ja seal on sellised täpid , mis siis on tegelikult taksod , on hind peale kirjutatud ja kui kaugel ta sinust on . et kui vastav sobib , tellid ära ja põhimõtteliselt on eriti talvel väga mugav , näed takso liikumist ja võid astuda uksest välja samal ajal , kui takso peatub ukse ees , suurepärane , küll on tore räägime sellest ja äkki üks tuttav ütleb , et kuule , et aga kas sa tead seda , et homodel on ka täpselt samasugune äpp ? mis mõttes nagu Taxify või ? ja , ja , ma ütlen , aga ei ole ju vaja , homod tunnevad nii või naa teineteist , milleks neile veel äpi ? ei , ei , neil on küll , aga nimi on teine . Geidar . Find more friends okei okay. , ütlen , kuidas , no vot ongi niimoodi , et noh , et on ka kaart , kaardi peal on siis sellised täpid . aga need ei ole mitte taksod , vaid noh , potentsiaalsed sõbrad . et kui tahad vaatad , oo , üks tuleb just nurga tagant . tere <laughs> ! ma ütlesin , Lora jutt . ei ole , anna oma telefon siia , ja tõmbas mulle selle äpi . mis seal imelikul on ? mul on seal telefonis igas sitt on nüüd üks äpp ees või taga . okei okay. . Läks aega mööda . aega läheb ikka mööda . Läks aega mööda ja ma tegin üks hommik aega parajaks kohvikus . istusin omaette , ootasin ühte kokkusaamist . ja äkki tuleb minu laua juurde üks mees . mis ? jääb seisma niimoodi ja . tere , Peeter . mul on see puudus paljude muude hulgas , et ma ei tunne inimesi ära ja mul ei jää nimed meelde . igaks juhuks ütled ikka tere , tere . kas see koht on vaba , Peeter ? ma ütlen , põhimõtteliselt on vaba , aga no praegu hommikul on vabu laudu veel , juba istub nagu kägu . no nii , Peeter . ei noh , Peeter , ma olen linna peal igasugust jutte sinust kuulnud , Peeter , aga . oot , oot , mis jutte ? ei , rahu , Peeter , rahu . Peeter , rahu . kui aus olla Peeter , siis Peeter , ma olen ise ka alles kapis . mõtlesin , et kurat , ei saa olla see äpp . noh , natuke tummaks ta võttis ol... kui aus olla . ja ega ma ei osanudki midagi muud öelda talle , kui et , et vot nüüd on nii , et see juga läks küll natuke potist mööda . aga ta oli selles mõttes jõle kraps vend , tuli püsti , et hea küll , Peeter . las seekord jääda siis nii . optimist . ehk teinekord läheb paremini . nii et siit moraal ei maksa endale igasuguseid äppe tõmmata . naljaviluks . sest muidu võib olla üks hetk tellukese taga , tere Peeter . ja elu ise , sul ei ole nende äppidega nüüd reaalne olukord , konkreetselt pole sul vaja nuti asju , mitte midagi , sul on vaja üks olukord lahendada ja äppides pole midagi kasu . ma sõitsin esimest korda rongiga uute rongidega Tallinnast Pärnusse . jube , väga vahva , mulle meeldib . konditsioneer , vaikne , nagu päris rong ja poole tee peal mõtlesin , et oleks vaja WC-s käia . Lähen WC-sse , jõuan ukseni , ukse peal on silt . WC suletud . lähim WC asub Viljandi rongis . päriselt , ma räägin , päriselt et sa seisan niimoodi . siis vaatad selja taha niimoodi , seal ongi , seal on need , kes on tillika enne kätte saanud . no ega mina ju ei tea , kuidas see business käib , see oli riigihange , eks telliti , hoiti raha kokku , äkki tõesti need , need pagana WC-d on kallid . no Toompeal on üks kahe miljoniline peldik , eks ole . Šveitsi omad võivad veel kallimad olla . et tellitigi rongid , aga ühte ainult WC , ülejäänud tal on uksed . aga siis võiks ju inimesi informeerida , näiteks kassas läheb piletit ostnud , kuhu soovite . põhimõtteliselt ma soovin Tartu . aga kuhu teil WC-ga läheb ? Viljandi . no andke siis Viljandi . jube , praegult on naljakas , aga siis , kui sa oled selles olukorras päris valus olen , ei olnud naljakas , noh . ma sain muidugi hakkama . ei olnud midagi hullu , kannatasin ära . ainult mind jäi kummitama üks äh, küsimus , et kas see inimene , kes selle sildi sinna kleepis , kas tema mõistus sõitis ka samal ajal Viljandi rongis <laughs> ? väga naljakas , tõesti , jah . vot see on ka põnev asi , et tegelikult , et kuidas inimesed millegi peale , eks ole , reageerivad , noh , mõne jaoks on nali , no need vaatasid niimoodi , sa , mina kannatasin , ei , on naljakas . ma mäletan siin aastaid tagasi , kui ma olin kuldses Trios , kaheksakümmend üheksa , üheksakümmend , sellised keerulised ajad veel olid igasugused kommarid käisid veel ringi , osa maas oli sinimustvalge ja lauldi isamaalisi laule , meil oli ka repertuaaris olime ühel kontserdil . Järvakandis andsime kontserti , rahvas elas kaasa , aga esimeses reas oli üks mees , kes oli terve kontserti nii . kogu aeg oli nii . Jüri veel kõrvalt ütleb , kurat , see on KGB traisk . ja nagu kontsert sai läbi , ta oli ainuke , kes tuli lava taha tuleb sisse sihuke . väga hea mehed . selline huumor mulle meeldib , tõesti hea huumor . pange edasi . hea nali mulle meeldib , sellega me saame vabaks , elagu Eesti . terve kontserdini . see ongi see , et noh , et mõnele , mis on naljakas , kuidas ta reageerib käisin pühapäeva hommikul , ühel pühapäeva hommikul Ülemiste keskuses , vanas veel , toidupoes . pühapäeva hommik kell kümme , jube hea käia . rahvast ei ole , inimesi ei ole , eks ole , autosid ei ole , kedagi ei ole . ostad oma asjad ära , tuled ära , tulen käruga välja niimoodi , kõnnin , äkki tunnen , auto on selja taga . võtan tee kõrvale , nii palju kui saab , auto on ikka selja taga . keeran oma vahesse , auto keerab ka minu vahesse siin okei , noh , hakkan asju ära panema , äkki kuulen selja tagant naisterahva häält . Te rikkusite liikluseeskirju , te takistasite liikumist . vot , mina . ja teie , teie ärge mängige lolli . Te kõndisite mul ees , kas ei näe , et sõbra läheb teiselt poolt ? ja ma vaatan tõesti , zebra läheb niimoodi , pea uksest tuleb lai tee , läheb niimoodi otse ja ühel pool teed on zebra , mis läheb ka kuhugi , ma ei tea kuhu niimoodi otse pah . ütlesin ja , et vabandust ja , aga samas , et no , et kui nüüd seda zebra loogikat järgida , et no , et kuidas ma siis oma autoni jõuan . siia ei tule ju ühtegi zebra't . ei ole naljakas . ma ütlesin , et ei , ega ma ei teegi nalja . aga siia ei tule ju sõbra , et no ja pealegi noh , te olete autoga , teil on autol on rool , eks ole . Te oleks võinud rahulikult minust mööda sõita . ei ole naljakas . ja keerab selja , hakkab poodi minema . kusjuures läheb täpselt sama teed , kus mina tulin <laughs> . ma ei olnud ka muidugi kade poiss , ma ütlesin , et näete , proua , nüüd te rikute ise ka liikluseeskirju . väga naljakas . Uhm. õnnelik oli see mees , kes tol pühapäeva hommikul sai paar tundi üksi kodus rahulikult olla . ei , oli naljakas , täitsa jabur ma ei viitsi temaga pikemalt rääkima hakata no, , et no aga mis siis on naljakas ja . et äkki on see naljakas , kui noh , et ma panen naisterahvariided selga , eks ole . tavaliselt on niimoodi , et mees paneb naisterahvariided selga õh, , õh-õh-õh , nalja kui palju tead . vaat see on jälle huvitav , eks ole , no minu jaoks on ta rohkem lollakas . naisterahvariietes mees , aga paljudel naljakas kui panna jälle vastupidi , eks , naine kannab meesteriided , siis ta pole üldse naljakas . näiteks , noh , võtame Anu Lamp , eks ole . Anu Lamp , Anu Lamp , kes on ju naine , mängis Karlsonit , kes on ju mees . Karlson on ju mees või ma olen millestki valesti aru saanud või ? ja mitte keegi naernud , eks ole . kõik ütlesid , tubli , hästi tehtud ja oligi hästi tehtud . nii aga kujutage ette , et mina hakkaksin näiteks pipit mängima . noh , palun , juba tuleb kõlav naer siin no. . aga kui ma paneks veel kleidi selga ja , ja põlled ja ma ei tea , sukkad ja , ja patsid pä- . Pipimiksuk mina , nimi on mul kena . käedelõõs võiks muuta võngla- . Heidomi ja Annika , lähme hobust tõstma ! ma kujutan ette , mis mis reaktsioon oleks , issand , kui labane see oja on , see paks magu ilalõug . tulin nii rõvedalt lavale pipet mängima , jumal küll , issand jumal , kes laseb sellist idiooti lavale . jumal küll , lapsi hirmutama on paras selline . õhtulehes oleks esimesel leheküljel suur pealkiri , oja tegi Pipist värdja <laughs> mis te plaksutate ? tahate ka skandaali sattuda või ? plaksutate , Oja tegi pipist verd <laughs> ja aplaus . aga Anumaa no, on lamp , eks ole , mängib kartsunit ja , ja kõik on okei okay, , onju . kartsunid muuseas , kes on tegelikult rahuloleva ja eduka mehe sümbol . vot see oli nüüd maitsetu naer praegu . Karlsson on tegelikult väga edukas mees . majanduslikus mõttes on ta üli edukas . tal on näiteks katusekorter Stockholmi kesklinnas . avara rõduga vaatega vanalinnale . isiklik lennumasin . palju on Eestis mehi , kellel on isiklik lennumasin ? Pole no, . võiks mõelda , eks ole , sõnajalad . aga sõnajalad ei lähe arvesse . ja meil on isiklik lennumasin , meil on rahaisiklik lennumasin . aga nad ei ole ju mingid mehed <laughs> . Nad on inglid . mõelge selline väärikas , parimates aastates rahulolev mees Karlsson . naistele ta meeldib kindlasti väga . kohtub naisterahvaga , ütleb mu kaunid sõnad , võib-olla õhtustaks täna no, minu pool . naine ütleb muidugi härra Karlsson , lähevad tema juurde , Karlsson teeb ukse lahti ja mida naine näeb ? ühel pool seina on aurumasinad teisel pool seinas on kukepildid . issand , mõtleb naisterahvas . milline lahtiste kätega tehnikahuviline ja kunstniku hingega mees , mis ta veel voodis võib teha ? lubage mu kauni tsaar enne õhtusööki üks väike tantsunumber ja Karlsson alustab särk lendab , traksidega püksid lendavad ja siis jääb alasti Karlsson naise ette seisma . oota , mis te ei kujuta ette paljas Karlssonit või ? pange silmad kinni , manage silme ette . seal tal on naba . naba all on see nagu ikka . naba peal on nupp . naine näeb seda , ütleb issand tal käib see nupuga uh, . Uh, uh. see ei ole veel kõik , ütleb Karlsson , keerab selja ja seal on propeller . palju õnne , naine , sa oled võrgutanud helikopteri . lusti , kui palju , lusti , kui palju helikopter . oh jumal , jumal , jumal , teate , ma ütlen teile ausalt , see kõik , mis ma siin täna teiega kohtun , see oleks võinud kõik ära jääda . ma olin endaga täitsa läbi . ma olin augusti alguses endaga täiesti läbi , ma kartsin , mul olid hirmud , mu käed värisesid . ma kahtlesin , ma ei teadnud , kas ma tulen lavale , kas ma teen seda stand-up show'd või ei tee . ja põhjus oli selles , et kaks päeva enne esietendust ma lugesin Eesti Päevalehest intervjuud Anneli Peiboga , ooperilaulja , eks , Eurovisiooni saatejuht , kus ta mõõdutundetult iseennast kiitis . ta ütles , et mul on lavaline karisma . kui ma lavale ilmun , täidan ma lava ära . näiteks Karmenis kus on kakssada inimest , nende seas palju ilusaid naisi , kõigil mustad parrukad peas . paistan ma ikka silma . ja ma olin masenduses , ma ei saanud magada . ma ööde kaupa küsisin endal küsimusi , printsipiaalseid küsimusi , küsisin Peeter . aga kas sul on lavaline karisma ? kas sa täidad lava ära ? kas sa paistad laval silma ? isegi kui sa üksi oled . ja see mõttekäik viis mind tagasi lapsepõlve . kui ma laulsin poiste kooris ja osalesin esimesel juubelilaulupeol laulukaare all oli kümme tuhat poissi , me kõik laulsime , ema-isa vaatasid ja pärast kontserti tulid ema-isa minu juurde , ütlesid , tubli Peeter . me nägime sind . sa paistsid silma , sa olid seal üleval paremas nurgas . see oli väga ilus kompliment minu vanemate poolt . ainult et ma olin all vasakul . ma tänan teid , kallid sõbrad , aitäh . kõike head . aitäh , aitäh oh, . seda ma just ootasin , mis need on oh, ? Ohoh , issand jumal oi, . oi-oi , ma tänan , ma tänan . kallid sõbrad , kallid sõbrad , kes aru ei ole veel saanud , et selleks korraks on läbi . aga , aga muide , ma olen viimasel ajal väga palju huvitunud filosoofia vastu , väga põnev , aga ma ei ole leidnud ühtegi huvitavat filosoof , kellel oleks mingisugune noh , mingi point oleks asjal juures ja lõpuks ma ta leidsin . ja nii nagu ütlebki minu lemmikfilosoof Birgit Õigemeel . iga lõpp ei ole muud kui algusuus . ma tänan teid , kõike head , nägemist .